Tentang hasil ini, kalau kita sebut dahulu, tadi Asrin ada sebut kan, maksudnya kalau kita sebutlah malam ni kira malam hari kekasih dan sebagainya, perayaan-perayaan lain kemerdekaan. Kalau dulu benarlah, maksudnya 10 tahun yang lampau bahawa biasanya kalau hari kekasih bulan 2, bulan 11 kita dapatlah produksinya dan sebagainya. Tapi saya rasa yang kebelakangan ini ialah setiap tahun itu sepertinya seolah hari kekasih. Kerana saya sebut tadi bilangan yang datang itu rumah kami saja, tak masuk rumah-rumah yang lain. Itu tak masuk lagi statistik yang buang anak, yang bunuh anak, yang menggugurkan anak dan sebagainya. Itu pun saya fikir perlukan penguasaan juga, mengambil ubat haram untuk menggugurkan anak, itu satu isu yang lain lagi dan sebagainya. Jadi saya berpandangan bahawa pentingnya anak itu tidak berdosa. Bayi itu tidak berdosa. Dia itu jernih seperti kain putih. Itu sebenarnya disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibu bapa kan yang mencorakkannya menjadi Majusi, Yahudi atau Nasrani dan sebagainya. Jadi apa yang kita boleh lakukan? Pertamanya saya kalau dalam program-program pencegahan, advokasi dan sebagainya, awareness, kita sebut sudah melakukannya. Dan perkara itu disedari bahawa satu dosa besar. Apa yang boleh anda lakukan? Ada satu pilihan saja, tidak ada pilihan yang kedua dan ketiga saya sebut. Apa dia? Pilihannya anda kembali kepada jalan, kembali bertaubat. Dan mintalah pertolongan dengan orang-orang yang betul arif dan mahir dan memahami dalam hal ini, saya cakap. Binalah hidup baru dan sebagainya. Itu je pilihan yang ada kalau sudah berlaku, saya cakap. Yang pertama. Yang kedua, memang kita sebut tadi sebagai kita kata penguatkuasaan tadi, memang kita mintalah dalam kes-kes yang memang sebenarnya kalau di Selangor ini saya difahamkan sebenarnya memang ada yang menerima sebatan. Tak silap saya lah kalau kawan kami daripada Mawar Yadin juga, saudara Fadina Siddiq, ketika memberitahu kepada saya, dia seorang peguam, beritahu lebih kurang tahun lepas ada 183 orang yang disebat kerana kes didakwa di mahkamah. Itu yang kita sebut sebagai penguatkuasaan. Dan saya sendiri, alhamdulillah dengan izin Allah, kami masuk ke penjara koreksional Meru Puncak Alam, ya. Sebab saya tertanya, yang masuk rumah kami ni anak-anak perempuan. Saya bertanya, di mana anak-anak lelaki yang menghamilkan ini? Ke manakah mereka pergi? Sebab secara naturalnya yang mengandung perempuan jadi nampak perempuan, yang lelaki tidak mengandung, jadi mereka itu berada di mana? Bebas. Dan dia akan mengulangi dan mengulangi. Sebab zina ini satu ketagihan, sama seperti judi, sama seperti arak. Sebab itu kenapa al-kabair, dosa-dosa besar ini dijadikan dosa besar kerana sekali anda melakukannya, anda akan jadi ketagih. Akhirnya saya nak mencari jawapan itu, bertemu di tadilah saya sebut penjara koreksional Puncak Alam Meru, yang di situ yang berusia 21 tahun ke bawah. Tapi bila saya masuk ke situ, saya sebut satu cerita yang sangat menyedihkan. Sebab walau bagaimanapun ni kepada anak-anak lelaki yang di luar sana dan bapa-bapa untuk menasihati anak, walaupun berusia 16 tahun, 17 tahun, suka sama suka secara dasarnya, tetapi bila dibuat laporan polis, ya, dia tidak dianggap sebagai kes suka sama suka, dianggap sebagai rogol bawah umur. Apa yang berlaku? Saya bertemu dalam bentuk kelompok yang kecil. Dia beritahu, kes apa? Saya tanya. Dia kata, sebenarnya saya kes rogol. Saya tengok muka macam beriman je. Terus dan saya cakapkan, saya kata, kena berapa kali sebatan? Cakap, saya baru Ustazah, dia kata kena 6 kali sebatan. 6. Umur berapa? Saya cakap 16 tahun. Berapa tahun kena? 6 kali sebatan dan 5 tahun penjara. Sebagaimana rosaknya masa depan anak yang perempuan tadi, begitulah saya fikir bukan satu benda yang mudah untuk dibaiki dan dipulih. Kata baik pulih anak lelaki seperti itu. Sebab akhirnya masyarakat juga akan memberi stigma dan labelize. Dan begitu juga dengan bayi tadi. Tapi saya sebutlah, pandangan yang lain itu tidak penting, tapi pandangan Allah terhadap kamu itu jauh lebih penting. Jadi kembalilah kepada Allah SWT. Itu saya tak cerita lagi yang menghabiskan dalam usia 18 tahun di koreksional, kan baru berusia 18 tahun 18, contohnya ya. 18 tahun di koreksional, hukumannya 6 tahun penjara
Dihabiskan di koreksional 3 tahun, dipindahkan selepas itu di penjara Kajang atau Sungai Buloh yang membawa kepada insiden-insiden lain yang akan lebih besar. Baik. Jadi saya fikir itu baru amaran dunia. Ya. Itu baru amaran dunia, belum lagi amaran-amaran akhirat. Cuma saya kata yang penting bagi masyarakat ialah sebenarnya kita mendoakan yang baik-baik kepada semua orang. Ya. Sebab boleh jadi suatu hari nanti kalau berlaku pada keluarga kita, kita juga mengharapkan orang lain mendoakan yang baik-baik, memberi yang baik-baik, yang positif kepada anak kita.